Koilamati ahabar pen kehilo kilometer pho nahor langso langtuk be arong along Hokon Arleng podim arbi kejang kethe pik ajok Tovar ambong chitim langpon plin. Hithi kulat kedam kebang siksak piglo. Pini pe nipho pleng data pita PWD atum ingsamri lang. Lapuson pulote PWD Road Division atum asai kaceklem clay ang taxi klang daglo. Labangso adim mate kalward hithi irui aprang pen lo keheno. Lason si jakhong niphai kep bhomkuru aningre lapen niphai kre si urmi aningre jerlo apor malompen arbi jesemet ke thepar pik ajo Tovar Lang pon plin lo. Bangso ajoine inglong ahabar kedo aradatum lokhon hanse arong upper degrum lokhiram rong phar arong phangcherop khanari lapen mai arong aradatum koilamati durmi ahithialong kebang kedam atum bike cycle lapen mahindra pick up a motor atum anta cheleng un epin lo. Laso Tovar keheno dak adim Pini arni anta borpothar PWD Road Division atum thangta sideng pon pelang. Lapuson jongsi kaselam thu serak jia phan sideng pon pelang pulote se kachelang atum jasemet sungpikpo. Laso adim kalward langpong isivet apotsi langpon plin loputa ningje. La sinon pini penap angbong PWD atum longle or pamera lang kepali alangpong mate kalward ren thombak bi pon lopulote lang ke thea hutsitame lason keheno avedaji puta kacheleng aradatum ningje pon. Lapen sodak pen radatum lapen tereng langso rongasar sing rongpi ahin penta prabjin pen kaselam serak jia phan PWD department atum aphan chuning ripon. Dehuri pen amo singti TK News.